Umongameli Cyril Ramaphosa uye wanika umnyenyiva ngexesha esandisa ixesha lokurhola kwabantu abangaphangeliyo. Ngenyanga kaAugust, iSASSA ifumene izicelo zezibonelelo ezingaphezulu kwe-13 lezigidi. Isiqingatha sazo sizizicelo ezintsha. Umphathiswa uLindiwe Zulu uthi ziliqela izizathu zokuba ezinye izicelo zingaphunyeziswa. Izizathu zibalula izicelo ezingenankcukacha ezigqibeleleyo, ixesha elithathwa yiSASSA ukuxazulula izivumelwano kwiziniki-maxabiso kwaye neengxoxo zesebe lezimali ukuze kulandelwe imithetho. We welcome its extension in the aftermath of the violence in KZN and Gauteng. We believe what is critical now is to extend it beyond March 2022. Those people who are receiving it now, the millions who are receiving it, will not miraculously find jobs on the 1st of next year. Urhulumente ubeke bucala imali engangezigidi ezingama-27 ukuze kuhlawulwe ezi zibonelelo uyokutsho ngoMarch ka-2022. Ulelani Philip, SABC News ePalamente.